bakumetie Siboria manainje tokanyomana ukorokia masikania somo cheito tokagokigwa ingarora mbuya mono morugione tomenyete ingatema ngarige nibo bosibori nkaba ibori ukarora gwatachirenze kwanyorire abana bawe waziririe amazikani korwazenda mona abaibori emechogo etaboira gwatiga bananjara ekeranje ngogokania nigokori gyongite bana twaetanire asengenjo ya barebi bao watamire kwantigeira bana nyumba mitenkorenda Sami Onorendo musubatirene ayo kwa chikoranga kwanyorira abana bao Go karanga gona